Республика 2030 сылга дылы социальнай-экономическай сайдыытын стратегията дьүүллэһиигэ таҕыста. Бу докумуон өссө 2005 сылга диэри сайдыы сүрүн хайысхаларын торумнуур. Мантан инньэ бары судаарыстыба таһымнаах тосхоллор араас быһаарыныы барытта стратегияҕа олоҕуруохтаах. Маныаха хас биирдии Саха сирин олохтооҕун кыттыһыыта кини тус санаата улахан суолталаах. Стратегия сүрүн өйдөбүлүн туһунан бүгүн болҕомто киинигэр биэриигэ көрүҥ. Республикаҕа 2007 сыллаахха энергетика, транспорт уонна оҥорон таһаарыы хайысхаларын 2020 сылга диэри биир кэлим сайыннарар схеманы ылыммыттара. Геополитикаҕа уларыйыы, экономика халбаҥнааһына, ис-тас ырыынак араастаһыыта, бырайыак олоххо киириитин кэмин кэрдииһин төһө да уларыттар, бу докумуон сүрүн суолтата сүппэт. Схема үксүн промышленнай хайысханы хабар буоллаҕына, саҥа стратегия Саха сирин олохтооҕун олоҕо тупсуутугар, маныаха төрүөт буолар хайысхалары чопчу хайа суолунан барыахтааҕын ыйар-кэрдэр. Оттон бу стратегия схематтан туох атыннааҕый диэтэххэ, стратегия республика сайдыытын бары оройуоннар хабыахтаах. Дьонно форматын таба тутуохха наада. Мин санаабар ити биһиги биэс региональнай территориальнай кластеры республика оройуоттар бүтүнүүтүн хабан сайдар оннук форматын биһиги предлагайдыбыт. Региональный территориальный кластер диэн промышленный кластертан атына диэн бары отрасльлар комплексно хайдыахтаахтар. Ол аата аҥаардас промышленность эрэ буолбакка, тыа хаһаайыстыбата, тутуу, транспорт, связь, торговля, бытовое обслуживание, социальная сфера бары араҥата бүтүннүүтэ хабыллыахтаах. Онон ити региональнай территориальнай кластерынан ити форматынан оҥорон стратегияны 2030 сылга итиэннэ сүрүн көрүҥнэринэн сорох көрүҥнэринэн 2050 сылга ыллыы ити наметигин аллара буолуо прогноз быһыытынан наметигинарга ити үрдээччигэ буолуо этэ дии саныыбыт. Стратегия грек тылыттан толору тылбааһа полководец искусствота диэн. Онтон экономика терминин тылдьытыгар сыалы ситиһэргэ анаммыт араас хайысхалаах өр кэмнээх уопсай былаан диэн буолар. Бу стратегия диэн тыл олоххо эргиллибититтэн улаханнык үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу тоҕуону сылларга вообще стратегия, нигэ хайды диэни, өтө көрүү диэни вообще утарбыт. Хайдах эрэ рынок бартын бэйэтэ быһаарыаҕа, инники кэскиллээх былааннары олох хайдары сыыһа диэн бу барыта инники хайдыыны утарар мэһэйдиир курдук былааннаһыны вообще хайда эрэ мэһэй курдук өйдөбүллэр үөскээбиттэр. Онон бу мин бэйэм бу хүрбэ сыллаах хадиэри өтө көрүүнү ити тэбиэринэн туох диэн токуйдубут. Бу хаҥаттан хаҥа көлүөнэ уларыйан былааска этэ эмиэ көлүөнэ уларыйыыта курдук ону холобур былааска олорор дьоннор бииринэн бэйэлэрин реально көрөр буолуохтаахтар бу эмиэ олорор кэммэр туох тугу оҥоробун диэн ыал турараллар бииринэн холобур иккиһинэн буоллаҕына бу хаҥа көлүөнэ уже билигин уже олоҕу көрүүтэ уларыйан хаҥа көлүөнэ бэйэтэ уже кыаҕын билиннэҕэ дии уже этэргэ диэри бараҕдыйан баччаны кыайар кыахтанныбыт, оҥорор кыахтанныбыт диэннэр өтө көрдүлэр. 2030 сылга дылы торумнаммыт стратегияны бары министерство, ведомство кыттыылаах экономика министерствотын үлэһиттэрэ таҥнылар. 224 страницалаах докумуон бу көстөр министерство сайтыгар турар. Бу ый устата стратегия тула араас таһымнаах дьүүллэһиилэр ыытыллаллар. Ол курдук аан бастаан бу тула ыччат дьон санаатын үллэһиннэ. Онно буоллаҕына ол иһин биһиги ыччаттары ортолоругар, ол аата буоллаҕына үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр кинилэр бу кэлэ олохторо буолуо буолла инникилэрэ уонна эдэр специалистэргэ, ону тэҥэ социальнай эйгэ үлэһиттэригэр уонна урбаанньыктарга уонна тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарааччыларга бу түөрт хайысханнан улууска тиийэн бу элбэх араҥаны хабар сыалтан тэрээһиннэри ыытыахтаахпыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ Хаҥалас, Нам улуустарыгар десаннарбыт барыахтара. Ол курдук бу ый устата биһиги бу Илин Эҥэр уонна Бүлүү бөлөх улуустарын барытын хабыахтаахпыт. Стратегияҕа төһө да бары салаа холбуу хабылыннар, маны барытын биирдэ саба тотон көрүү буолбатах. Хас биирдии хайысхаттан олох-дьаһах тупсуутугар сүрүнэ оруннааҕа эрэ киирдэ. Хоту сири иккистээн тилиннэрэр кыаҕын ылыннаран бу саха сиригэр оһуоба улахан кэрдиис кэм бэлиэ туохтары улахан хайда эрэ масштабтаах диye улахан масштабтаах хоруктар турар курдук мин өйдөөтүм. Ломоносов эппитэ дии могущество России будет произрастать. Сибиир үйүн. То Сибиир улахан өттө бу биһи хаха хэригэр баайаһытар болла. Онон итеттөр биһи бэйби кылааппытын хаха хэри киллэри дьаһаныбыт. Аны ырытыы кэмигэр экспертэр экономиканы хамсатар сүрүн күүс нефть сыанатын быһыы буолбакка, киһи хапытаалыгар болҕомто ууруу буолуохтаах диэн этэллэр. Маны ааһан бу курдук былааннааһын муниципальнай таһымтан саҕалаан федеральнайга тиийэ атылыы буолуохтаах диэн санааларын үллэстэллэр. Оттон бу стратегия туох суруллар муниципальнай тэрээһиннэри улаатыннарыы диэн. Кыралары улаханнарга холбоон Түмэхана бар бу ари сыа ос көрүү буолу. Тоҕо диэтэргин билигин бу кыра нэһилиэк буолун, улахан нэһилиэк буолун холбуур муниципальное образованиелар холбуур буоллахха референдум деген ыытааһына бөх баҕайы хаччын ирдиир, үлэни хамнаһы ирдиир процесстар барыахтаахтар уонна мин санаабар туспа нэһилиэк буолан олорор билигин нэһилиэк ханнык атын нэһилиэк холбоһон нэһилиэк буоларын наһаа улаханнык баҕарбата буолуо. Стратегияҕа олоҕуран куораттарга, улуустарга сайдыыны түстүүр саҥа көрүҥнэри олоххо киллэриэхтэрэ. Маныаха Саха сирин усулуобуйатын, балаһыанньатын, сүрүн дьарыгын учуоттаан хас да бөлөххө араарар ордук. Биһи республикабыт улуустара, нэһилиэктэрэ уонна нуучалыы эттэххэ точки роста именно ханнык улахан куораттарга дуу, ханнык промышленный сайдыы бара турар сирдэригэр дуу биһиги сүрүннээн болҕомтобутун ууруохтаахпытый. Ол тула тыа хаһаайыстыбата сайдыахтаах, ол тула үлэ миэстэтэ тахсан нэһилиэнньэ тардыллан кэлиэхтээх уонна онно олорор условия, социальная инфраструктура барыта тэриллиэхтээх. Ол туһунан сүрүннээн уонна холобур промышленность хайдыыта бэйэбит оҥорон таһаарар продукциябыт элбээһинэ уонна то социальнай эйгэ эмиэ барыта киирэр буолар. Стратегияҕа нэһилиэнньэ ахсааныттан саҕалаан дохуотугар тиийэ, ол эбэтэр олох хаачыстыбатын тупсарыыга ордук болҕомто уурулунна. Сири кытта үлэ наада. Кэнникискэ өттүгэр ол бурдук хим биир ата Россияттан кэлиэ гынан баран бэйэ бурдугун бэйэ оҥорон таһаарбыт бу туорахтаах бурдугун астаан киһиэхэ даҕаны сүөһүгэ комбикорма эҥин да быһыытынан холобура бэлэмниир буоллахха туох куһааннаах сири кытта үлэ үрдээн наада. Ону таһынан хортуоппуй даҕаны атын оҕуруот астарын даҕаны үүннэринэн. Ото киһи бастатан туран аһыырын да куйдуохтаах буолаат. Аһылык базатын тэринэрин. Оттон бу сайдыы үүнүү барарынан сибээстээн ити ключевой туһааннаах боппуруостары быһаардахха дьон һэрколоҕо даҕаны тупсуо этэ дии саныыбын. Хаддара сорох-сорох моменнара реальный олох байылар диэммин көрдүм оттон бар экономистер холобура 2030 сылга хас биирдии тыа киһин тыа ыалыгар дьиэ баар буолуохтаах диэн все благоустроено дьиэ диэн ол дьиэҕэ биирдии киһиэхэ тиксэр квадрата 30 буолуохтаах ООН требованиетынан диэн аан дойдуга турар требование быһыытынан биирдии киһиэхэ 30 квадрат дьиэтигэр баар буолуохтаах диэн билигин 18 квадраты да кыайбакка диэбит. Онон ти вопростар мне хаддара сүдү үөрэтиэхэ наада буолуо дии саныыбын. А так, в общем, сүнньэ боростуой киһиэхэ тыа сирин олохтооҕор, боростуой саха сирин олохтооҕор дьэки алаллыы баар буолбут стратегияҕа уонна боростуой киһи олоҕун күн тупсарыыга диэн ананан оҥоһуллубут диэн өйдөөтүм. Промышленнай салаа сайдыытыгар ол эбэтэр республика бэйэтэ харчы оҥостуутугар саҥа кэрдиискэ тахсар оҥорон таһаарыыны саҕалыыр ордук диэн общественность бэлиэтиир. Маныаха нэһилиэнньэ дохуоттаах буолуутугар манна үлэлиир бөдөҥ компаниялары кытары сибээс, кинилэр интириэстэрэ ордук оруоллаах. Онон промышленность сайдыытыгар билигин саҥа технологическай укладка киириэххэ наада. Ол технологическай укладка киирэн продукцияны переработкалаан, манна товардары оҥорон, ону атыылаан, биһиги үлэһит илиили арый элбэтэн, аңа рабочай миэстэлэри таһаарыахпытын наада. Холобур, биир нефтяникка үлэлииригэр 13 атын смешанный специалисттар үлэлииллэр. Биир рабочай миэстэни нефтяниги арыйдыҥ даҕаны уже 13 место таххан кэлэр. Онон ити улахан барыыстаах. Уонна биһиги технология өттүнэн ньиэби хостуурга ханнык да государство биһигини кытта тэҥнэһэр кыаҕа суох. Биһиги араас условия хостуубут ньиэби. Вот араас зоналарга хостуубут. Быһаха иригэр хостуубут. Оннук биир да дойду оннук дьарыктаммат. Бу күннэргэ республикаҕа номнуо уонтан тахса дьүүллэһии ыытылынна. Нэһилиэнньэ стратегияны ырытыыга көхтөөхтүк кыттар, санаатын аһаҕастык этинэриттэн саллыбат. Докумуон уйан өттүн, өссө туох ситэри киирбэтэҕин таба көрөн сүбэлиир дьон элбэх. Бу киирбит санаа барыта тиһиллэн, докумуон бүтэһиктээх оҥоһуллуутугар киириэҕэ. Бу докумуон сүрүн сыала диэн сөптөөх миссияны уонна сыаллары өйдөөн этаптарынан салайтараммыт биһиги бу республикабыт инники сайдыыта хайдах буолуохтааҕын сөптөөхтүк отон өйдүөхтээхпит даҕаны уонна онно кэккэ этиилэри киллэрэрбитигэр туһаайыллар. Биһи республикабыт сайдыылаах уонна бу этэргэ тон ыарахан условиялаах олоххо биһиги сайдыылаах буолуохтаахпыт диэн ол ата инники биһиги экологиябыт хөптөөх туруктаах уонна билиҥҥи үйэҕэ бу өйдөөх экономика диэн өйдөбүл киирэн эрэр. Ол ата оннук өйдөөх экономикалаах уоннуттан этэргэ дылы бу дьон эргэ өттүнэн дьоллоох уонна ыччат өттүнэн инникилээх республика буолуо диэн биһиги оттон оннук сыаллаах оруктаах бу стратегия докумуонун тон хөптөөхтүк өйүөхпүт диэн этэргэ дылы бу эрэлбин биллэрэбин. Оннуттан бу биир көрүүм бу стратегия биир көрүүм диэн проектное управление диэн кэлдим баар. Бу үчүгэй. Тоҕо эрэ проектное финансирование диэн суох. Барытын аахтым ханна даҕаны проектное финансирование диэн тылы көрбөтүм даҕаны аахпатым даҕаны диэх. Онон проектное управление баар буоллаҕына, ол проекторы бүлүүргэ, конечно, программалар программаларга ссылкаламмыт, маннык программанан иҥин барар диэн, но конкретно проектное финансирование диэн эмиэ кэллэриэхэ баар диэн. Ол курдук республика координационный совет тэрийэн баран то бар министерствоттан, департаменттартан дьоннор киллэрэн на уровне самый кырата зам министрин киллэрэн баран нэһилиэктэр бэйэлэрин нэһилиэктэрин сайдыытын бу проекттарын киллэрэллэр эбит буолар. Онно көмүскээн, комиссия да киирэн көмүскээн, көрдөрө-көрдөрө, кэпсии-кэпсии көмүскээн, отбор оҥорон ханна эрэ проекторы талан, ол проекторы үбүлээһин барара буолар конкретно. Киирбит этии барыта учуоттаныахтаах. Бу кэннэ федеральнай былааһы кытары сүбэлэһии оҥоһуллуо. Манна балай эмэ кэмирдэнэр. Онон стратегияны олоххо киллэрэр туһугар 5 ыйдаах үлэ былааннаммыт. Дьэ бу кэннэ кэлэр сыл саҥата докумуон Ил Түмэн көрүүтүгэр киириэҕэ. Мантан инньэ болҕомто киинигэр биэриигэ стратегия хайысхаларын биирдиилээн ырытарга холонуохпут. Дьон санаатын, эксперт көрүүтүн киллэрэн кэлэр биэриилэргэ кэпсиэхпит.